Трудолюбивый и энергичный Давид Алиев в свои 88 лет восхищает близких бодростью и активностью. Он человек с непростой судьбой, смог стать для них крепкой опорой и источником мудрости. Хотя судьба не щадила его, не раз испытывая голодом и потерями. Давид Алиев родился в деревне Байдара Балаклавского района. Его отец был председателем колхоза. С началом войны он ушел на фронт. Мать осталась одна с двумя детьми. В те страшные дни Давид Алиев разлучился с матерью. Bütün Baydarda полный tatarlarnı nemse tolu. Потому что близко Aqyar. Saba erte туда, aqşama köye. Köy balaban, Baydar probombilli. Bir tatarı yer qazıp oturğan bir qarbabayı prямо yanına bomba tüşip patlatıp ğayıp ete. Bizim qonşumız. Tiyzem, anam qız qardaşı da tiyze. Balası olmay eken. A bunda eki oğlan, tatasında. Bile-bile vaqıt kete, balası yoq, şey yoq. Soñ bir qartbabayımız ağlamsırap kelgendir de endi. Ay, al ablarnıñ birisini degen, alıp ketken. Saña ayaqtaş olur degen. A babayım, onıñ uje aqayı armiyağa ketti uje. Yoq, uje zabrali, yoq. Soñ anavleliknen meni üç yaşlılığımda tiyzem ala kete. Maña da endi o tiyze ana olıp qala da. Meni alıp ketken ananıñ nesi köyü, Qaytu degen köy, Qaytu. O Baydarnıñ çetinde bir ufaq köy. Не успев оправиться от разлуки с матерью, в 1944 году Давид Алиев столкнулся с новой трагедией – депортацией. Вся его семья была вынуждена покинуть родной дом. Эти события навсегда остались в его памяти. Saba erte qartanamız canbaz kampir edi, pek canbaz такой. Ala tursın, bir şey oldı, balalar tez-tez turıñ, turıñ. Töşekten уже saat bilmeyim dörtmi, saba erte işte. Turıp qapıya birisi kelgen, açıñ, uyan, buyan, yol qapıda. Birden eski qaravullap tura onda, başqa bir kimse kelmey, bir soldat. Ekiden esti, Davayte, poskorey, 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 dep bağırıqlap otura. Men aytqanımnı bilmeyim o vaqıtta, no skorey degen laflar qala qulağımda. Şu on beş daqiqanıñ içinde bitamız bizi tez-tez, tez-tez кто ço našol, onı kiyindirip, biraz alıp çıqtı. O meydanğa episi yığılğanlar, bala-çağa, kampirler, a böyle balalar, böyle qartbabaylar, böyle yaşlar yoq. Bir qız bala, biz kiçkenemiz, o bizden büyük. Qız bala av, obadan av, halqnıñ arasından çıqıp, evine doğru qaçıp kete, maña kerekmey bular dep. Artından bağırıp, stoy, strelât budem dep bağırışalar, av saldırılar, kotorıy ohranâyt etti. Soñ o bala, qız bala anterinde bar, artından qaytıp kelip kene oturdı o uçan. Şu vaqia aqlımda qaldı. Долгое время людей продержали на площади, а после отвезли на станцию Сюрень, где, погрузив в скотские вагоны, отправили в Среднюю Азию, в Узбекистан. Onda Yangige varğan soñ, özbekler azırlağan öyle bir çalaşlar, qamış-mamış töşep, tepesi yapılğan, endi yağmurdan saqlap. Birinci künleri Endi suvnı qaynatmaq kerek, odun yoq, bir şey yoq. Bizim bir qartbaba bar edi, qonşum, kim o yerde, tatarnıñ qartbabası bar. Aydıñ, balalar, tut artımdan, odun ketirmek kerek, dep alıp ketti bizni yerge, bir yerge barıp, sırıqlar avle, tal sırıqları bar, quruğan eken. Tepesinden çıqıp al, qartbabay qoparıp-qoparıp berdi. Sırıqları Kim alıp olğanı qadar alıp, kene barıp evimizge keldik işte. Niye? Öyle yerde parçala, doğra-moğra, çay-may qaynatıp, qıyın oldı birinci künleri, yaman qıynaldıq. Там, на чужбине, Давиду Алиеву пришлось рано повзрослеть. Мальчику не раз доводилось видеть смерть. Balaban adam yoq o vaqıtta, a bile balalar üç-dört dene, beş dene bala olıp turıp, bir dene Birisi keçinse, alıp barıp tacik, tacik arabaları bar, balaban köpçekleri geometrik. Alıp ettirip yatqızdı arabayı, o adamnı, qarım, aqayım endi, süyreklep alıp üstüne yerleştiredi. Keçindi de alıp saqlamaq kerek edi toprağa bir yere. Alıp Avleşke yiberediler balaları, başqa adam yoq. В первый год на чужбине в этих невыносимых условиях погибли и его дедушка с бабушкой. Не выдержала тех страданий и мать Давида Алиева. O qaldı, men qaldım. O soñ anaydı olarnıñ yanıqlarındanmı, neden Alla bile, o da çoqqa barmayıp, o da keçindi. Daa yap-yaş edi o vaqıtte. Adı Şaziye edi. Yanımızda qart-qart kampirler sağ-selâmet. Nu, nasıl olar, tatarkalar toje, onı tap keleler, bunı tap keleler. Soñ meni de çağıralar ki, men de keyften de qapını bu yan bu yan et dep. Sağ olsunlar. Öyle, öyle künleri körip keçirdim. Вскоре Давид Алиев попал в детский приемник. Оттуда восьмилетнего мальчика забрала узбекская семья. Hasılat deyler ona, председатель kolhozınıñ ve yardımcısına hasılat dey özbekler. Şu hasılatnı evine alıp bir özbek alıp ketti meni. Bütün itibarlıq ona, şu adamğa, meni alğan adamğa. Ahmadjon aka, familiyası da Kobılov. Ana bile turıp, ana özbegin evine şu kampir bar eken onda da, a bile bir köşede otura, a bu kampir ne aytsa, onı etecesiñ dey maña. Ne körsetse, onı alıp kelip berersiñ, aşatırsıñ, içiresiñ, a bile bir şey. Özü kete işine, kolhozğa. Avle ettirip, şu kampir baqıp, baqıp, bir de sığır bar edi, sığırlar bar edi. Bu sığırğa ot ketirip, avle tapıp, ögüne qoyıp, avle bir iş işte maña. Başqa iş etmeyim. Aş-suv a bu yerden. В чужой семье Давид Алиев прожил около трех лет. Позже его отыскал родной дядя. Soñ abi tiyzemnen bir adam tura, öksek boylu, o soñ dayım eken, sondan bilem dayım olğanını. Anam ağası 47 senesi qaytıp kele yaponskiy neden cenkten. Soñ dayım ana öyle ettirip alıp kelip, maşina tapıp, o etip, bu etip, Namangana ketirip meni yerleştire. Anamnıñ üç qız qardaşı da bar edi, o keçingen anam. Olarnıñ yanına tüşip, dayım da unda, özüniñ qorantası ayırdı. Amma men neposredstvenno teyzelernen oturdım. Ana öyle öyle. Soñ teyzelerim ebet çayalanğan soñ men endi arsızlanğandırım da endi nasıl olıp barıp detskiy doma bereler. Qazan tatarlarnıñ arasına tüşip yerde detdomda oldım. Sekiz, doquz, 53 yıl detdomda. Здесь Давид Алиев смог окончить несколько классов. Вернувшись из детского дома к тете в 1956 году, он отправился на службу в армию. В 1959 году он женился на Халисе Ханам. Они стали родителями пятерых детей. Долгие годы Давид Бей работал на стройке, после – на мелькомбинате. Всю жизнь на чужбине он жил надеждой вернуться на родину. Свою мечту вместе с семьей он исполнил спустя почти полвека. 90-da köçip keldik. Canköyge tüştik. Canköyde tatarlar baqam birer avuç topraq alıp öpeler. Ay, men memleketimizge qaytıp keldim dep. Men de olardan beraber men de öptim endi. Canköyde bu. Ondan soñ kelip özümizniñ rayonnı Balıqlavayı taptım. Ondan soñ kelip kelip ale qızımla beraber köy köyden yürip kelip bak Kurçığa yerleştik. Bunda da işke almaylar tatarlar o vaqıt. Able tavuq baq, qoyun baq, able buzav baq o takay. Soñ soñdan bular işke yerleşti. Сегодня Давид Алиев любящий дедушка девяти внуков и десяти правнуков. Они часто навещают его, а он делится своими историями из жизни, никому из них не позволяя падать духом. Ведь внутри него всегда горела искра надежды на лучшее будущее. Она и помогла ему выжить и вернуться на родину, найти здесь смысл в детях и внуках.